ʻEfesō vahe ʻuluaki, 17 mo e 18. Toutou pē ia. I concern more on the things of the Spirit. ʻEfesō vahe ʻuluaki. Praise the Lord. 17, veesi 18. Koeʻuhi ke tuku kiate kimoutolu ʻe he ʻOtua ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e Tamai ʻo e nāunau, ʻa e laumālie ʻo e poto mo e fakahā ʻi he fakaʻiloʻi. Laumālie ʻo e poto mo e revelation ʻi he knowledge, he fakaʻiloʻi. Praise the Lord. Sai ke te ʻilo, ka toe sai ange ke ke ʻilo he fakahā ʻa e ʻOtua. Fakahā kiate kimoutolu. Pehē leva ʻe Paula, veesi 18, ʻi he fakamaama e mata ʻo homou loto. So that open the understanding, right? ʻE ʻi ai e mata mo e mahino ʻo homou loto. Wow. Oh! Praise the Lord. Amen. ʻOku ou tui pē au ki he ako Tohi Tapu. Ako Tohi Tapu. ʻOku ou tui pē au ki he meʻa kotokotoa pē. Ka ʻoku ou toe kei tui pē ki he fakafoʻituitui. Amen. Mo e ʻOtua. Amen. Ke fakamaama e mata ʻo homou loto. Ko e divine revelation eni ʻoku ou lave ki ai. Meʻa ia te u ʻā ai ʻo sio ʻilo. Amen. I know what to do, I know what to do. I'm going to sleep, I'm going to wake up, I know what to do. Pea te ke maʻu e mālohi, mo e kāinga, ko hotau siasi ni ko e ngāue ʻa e ʻOtua, ʻikai ko tautolu pē ka ko e fāmili mo e taimi kotoa ʻi Nuʻusila, ʻAositelēlia, Hawaii, ʻAmelika, fonua kotoa pē ʻikai Tonga. Oh God, open the eyes of our understanding. Amen. Ke lea ʻa pē ko e mata hotau loto. Te u ʻikai te u palopalema e siasi. ʻIlo ʻe kita e hala ʻo e ʻOtua. Amen. Hala ʻo e ʻOtua ko e melino, ko e ʻofa, ko e fakakakato. Hallelujah. Hala ʻo e ʻOtua ko e maʻa. Amen. Tuku ʻe he ʻOtua kiate kimoutolu, ʻa Sīsū Kalaisi, Tamai ʻo e nāunau, e laumālie ʻo e poto. Glory. Tau ke laumālie ʻo e poto. Ka tau ka fakamatala ki he ngaahi fakaʻofoʻofa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ua boy, he's so much. Ka ko e tokanga ki he laumālie ʻo e poto, it's revealed to us. Mo e fakahā, fakaʻilo. Ko ia ai, ʻoua te ke fakatala hoʻo ʻiloʻi. Ko e fakaʻasi tokolahi, ko e mālie e ngutu e fakamatala ʻiloʻi ʻo hai, ʻiloʻi ʻa hai, ʻiloʻi ʻa hai. ʻOku ʻikai ke ʻiloʻi ia. Ko e ʻilo fakakano. Ko e ʻilo fakakano, ʻoku ʻiloʻi ʻana, ʻo fau, ʻoku ʻiloʻi au. Meʻa ko e ʻilo, ʻilo pē, ʻilo pē, ʻilo pē, ʻilo ʻa hai. You know? What I'm saying, what I'm doing in the spirit, I'm doing in the spirit. I don't want to know somebody. Sai, ka ʻoku talamai folofola kiate kitautolu ʻi he ʻilo pehē ni, ʻoku ne fakahake, mo ne fakaeʻa ia e maama ʻi hotau loto. Amen. Hallelujah. Amen. Maama lahi. Ko ia ai pē ʻa e silini pe ʻikai. Fiemālie pē. Amen. Pea taha fie haʻu ke ma lue fakataha, hangē ko e hiva ka ta fanongo, no one join me. Then I will follow. Amen. Sio ki he hiva mālie mo tāpuaki he 67 e mau kiʻi haʻu faka-Penitekosi, no? Kapau ʻe ʻi ai ha taha te muimui, te muimui pē. Amen. Ka ko e faʻahinga meʻa moʻui fakaʻotua. ʻOku ke lea tokolahi, kakai tokolahi mei he moʻui fakaʻotua, ko e fakatakanga he muimui. Amen. Praise the Lord. Amen. Fiemaʻu ke ʻā ʻaupito. Amen. ʻOua te ke haʻu koe ʻo kumi friend he muimui. Friend ko ē mo Sīsū. Amen. Ka ko e anga kumi friend, ko e tuku ai, ka ko e lotu, ko e telefoni kia hai, telefoni kia hai, telefoni holo. Ka faifai lau ia taha, faifai taha ia taha. You know, this full of rubbish. You know, friend pē ko ē mo Sīsū. Amen. Ko e meʻa ia ʻoku tō ai e siasi, ko e ʻai fakakaumeʻa, kaumeʻa holo, kau kei. You know, ko e kau kei, ki meʻa ko e taha pē mo. Right. That's my life. My life. ʻIo, hake e siasi he 67. Sai te ʻoatu pē ke mou ʻiloʻi. 8, 6, 9, 7, hake palopalema lahi. Palopalema lahi eni meʻa ko ē ʻa ʻIsileli. Palopalema lahi. Pea kamata e kiʻi siasi ke ʻai mau tokosiʻi mo ʻene, mau kei iiki mo ʻene toe fakafaʻahi e kiʻi siasi. Ngaleʻi hake motuʻa naʻe nōpele ko e siasi ka nōpele ʻai ʻene kiʻi kengi ʻana, ʻalu ko e kau kengi. Naʻe ʻikai ke fie kau ha kengi. Naʻa ku ʻalu lotu au pē ko e ʻEiki. Amen. ʻOku ou ʻi he tolonga ko e ʻaho ni. All the gang around, most of them die already. ʻE aʻu ki he kau youth ia kimautolu naʻe ō kau holo ʻi he kau kengi ko ia, they lost. Ka nau choose pē au ia meʻa ko e naʻe ʻikai ke haʻu ia ko e ʻikai faifekau naʻe ʻikai haʻu ko e meʻa. Haʻu ko e fili moʻui. Amen. Naʻe nau fakahā ki ʻapi fakatala mai. ʻE faʻē, ko e kiʻi meʻa ko e moʻui siasi mo e meʻa ko e tala, mo tō tala mai moʻui Uēsiliana. ʻO ʻilo e meʻa moʻui. Naʻe pehē ange moʻui ʻaki. Naʻe ʻikai ke fakafalala au tamai mo faʻē. Naʻe ʻikai ke fakafalala au ia ʻi he tama ko ē naʻa ne ʻomai au ki he lotu. He naʻa ne ʻomai au ʻe tokotaha ki he lotu. Pea au ia holomui ia, au ia ki he ngaahi siasi kehe, pea au ia toe inu mo toe ifi. Pea te haʻu ke ma toe fetaulaki tamai, ke kei muimui pē ko e talangi, he naʻa muimui ia koe, naʻa muimui au he ʻEiki. Amen. That's what my life. Amen. Naʻa ku sai au ia ke u lea ki he meʻa ko ē ʻoku ou fai, pea ʻoku hanga mahino ia ke fakamoʻui fuoloa atu ʻoku ʻi ai e taumuʻa ʻa e ʻOtua. I saw a revival, but I saw a breakthrough, mo e ngaahi meʻa, naʻe ngāue e tēvolo ʻo holoki e siasi. Pea te aʻu mai ki he fitu ua toe holoki e siasi. It's going down. Ko e laumālie ia ʻa e tangata hiva ko ia. For many years now, Satan tried to stop us. The Church of Jesus still alive. Amen. Sio e fakaʻofoʻofa ko e taha tāpuaki ko eni naʻa ku haʻu ko ē ki Nuʻu Sila naʻa ku kamata ngāue pea foki ʻa e moʻui, naʻa faʻu ha World Tongan. Naʻa faʻu ha World Tongan. Naʻa ui ki ʻAmelika mo ʻAositelēlia ke nau haʻu. Koeʻuhi ke tau hanga ʻai ha World Tongan, he ʻoku ou sio ki he Samoa naʻa nau lele, ko Fisi naʻa nau lele, teʻeki ha tau World. And that's how the World Tongan started. Ka ko e meʻa ia ko ē ʻoku hanga ʻomi ko ē kiate kitautolu he ʻaho ko eni. No wonder, ʻikai ke te ia fakaʻikai. Why God give me long life? Ko e loto mo e finangalo ʻo e ʻOtua ke tala ki he kakai, kuo feʻunga e fakakakano, kuo feʻunga e fakakaukengi, feʻunga e fakafāmili, kuo taimi e Laumālie ke haʻu ki he siasi. That's it! It's enough. Tau fiemaʻu ʻe tautolu revelation. Ke ʻilo e tohi ko ē ʻa Fakahā, ʻoku ui ko e Revelation. Pea naʻe tohi e tohi ʻa Fakahā ʻe he revelation. ʻE he Fakahā. Ko e ʻuhinga ko ē ʻoku lave atu ko ē kiate kimoutolu he pō ko eni, ko e meʻa naʻe kole ai ko ē ʻa Paula ko ē ki he siasi ʻEfesō, ui ki he ʻOtua ke ui ki he siasi ʻEfesō ke ʻā ko honau mata, ke nau maʻu ha fakahā. Kae tuku mai pē ʻo lotu kaungālotu. ʻOmai pē ʻo lotu fakaouau fakaelotu. Kāinga, mamahi lahi e lotu ki he ngaahi taimi lahi ʻoku ʻalu holo e ngaahi fonua. I'm starting to go out again now. ʻOku ou sio ʻoku hanga ai pē kakai kehe pē nau ō ki he lotu pea nau foki ʻo Penitekosi. Ka ʻoku hala liliu ia. No change at all. ʻO Tonga. Even New Zealand. Fakataki ko loto pē ʻoku ʻi ai nai ha meʻa he kakai pe ʻikai. ʻOku ʻi ai nai ha prophets, palōfita, ke ne fafangu e kakai pe ʻikai. Tohi ʻa Sione, Fakahā ʻa Sione, no Revelation. Ko e fuʻu motuʻa ʻa Sione, ʻoku aʻu ki he taʻu 70 he taimi, aʻu ki he 80. John the Apostle. Right. Ko e ʻave no tuku, ko e tuku pōpula ia naʻe fai ki ai, he motu ko ē ko Pātimosi. Naʻe ʻikai hanga ʻe Sione ia ʻo ʻai pōpula ka ke pōpula ai hono loto. Pōpula pē ʻa tuʻa. Glory to God. Ko ia ko ē te ke fili ko hono feingaʻi ha taha moʻui fakaʻotua moʻoni ke mole pe ke mate, pe ke fakalotokovi ki ha taha, te ke pāhia ko e fakalotokovi. Koeʻuhi he taimi moʻoni ai loto ki he ʻOtua. Amen. No turning back. No turning back. ʻE ʻalu ʻa Sētane ki he motu. ʻAlu ʻo nofo he fuʻu maka ai. Ko e motu pē, ko e maka pē. Just nowhere. Kuo hanga ʻe Sione ʻo ʻalu holo mo Sīsū. Kuo hanga ʻe ʻalu holo Sione fakamoʻui. Sio he mana ʻa e ʻEiki. Kuo tō taha eni ʻa Sione. Naʻe loto e ʻOtua ke ʻilo ʻe Sione ʻa e meʻa totonu ke ne ʻilo. ʻIkai ko e muimui pē ko e mamata. Kae muimui ko e tui. Hallelujah. Amen. Amen. Tau sio ki he tohi ʻa Fakahā vahe hono ʻuluaki. ʻI he foʻi meʻa fakaʻofoʻofa ʻaupito ia. Ke lave mo Sione, vahe ʻuluaki veesi hono 10. Pea ne u ʻi he Laumālie ʻi he ʻaho ʻo e ʻEiki. Pea u ongoʻi ai ʻa e leʻo lahi mei hoku tuʻa, ʻo hangē ko e meʻa lea. I was in the Spirit. Amen. In the Lord's day. ʻOku sai e Sāpate ke tau anga ʻi loto. ʻOku toe sai kapau te tau ʻi he Laumālie Sāpate. Amen. Pehē ʻe Sione, I was in the Spirit. Hallelujah. Naʻe ʻikai ke u ʻi he kakano, naʻa ku ʻi he Laumālie. Hallelujah. ʻI he ʻaho ʻo e ʻEiki. Naʻa tau tupu anga ʻi loto fuʻu Tonga, ʻo ka Sāpate molumalu. Everything. ʻIkai ke ngofua ke lea he pasi, fale koloa, ko e hā. Ko e manatu ki he ʻaho Sāpate ko ē naʻe papitaiso vai lahi ai. Ko e papitaiso vai lahi fakamuimui mahalo ia ʻa e Siasi Penitekosi ʻi Tonga, ʻi tahi. Pea mau huufi mautolu fale lotu he 68. Ka naʻa ku papitaiso vai lahi au he 67, Tīsema. Ko e papitaiso vai lahi ko ia, ko e kiʻi tangata mahalo ʻe toko tolu, naʻa mau ō mo e kau Fisi, kiʻi kā pē ʻa e siasi, hā pē toko nima ʻi he kā. Lelo tuʻu ʻo tomuʻa ko e hōtele. Mahino pē kiate au ko e Sāpate papitaiso vai lahi ia. Tō ki fetongi, faʻo ki he nila, pea u ʻalu. Pehē mai fineʻeiki ka hau. Ka hā e meʻa ʻoku tō ai ē? ʻOku papi ʻaho ni. Pana mo ko kau tahi ka hau mo tō kau polisi. ʻA ia ko ʻene foʻi papi foki. It's okay, it's all right, I'm all right. Mo ʻalu. ʻA, fakakoloa mai kāinga. Naʻa ku ui au ki he ʻEiki ʻi ʻAokosi. Sepitema, ʻOkatopa, Nōvema, ko e toki papitaiso vai lahi Tīsema. Ko e toki mahino lelei ia kiate au papitaiso vai lahi. You got to understand what you do. Ka ko e lotu kau tala atu kiate koe, ʻoku teʻeki ai mahino kiate koe lotu kapau ʻoku teʻeki ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻOku pau ke ke ʻi he Laumālie koe ke ke understand. Ka ko e meʻa ʻoku tau haʻu ai ko ē ki heni ko e tokoni mo e ngaohi mo e filioʻi ʻe tautolu ke tau lalaka atu ki he meʻa totonu ko e Laumālie. ʻOku tau tohi heni ke fai ha foʻi ako ke tau muimui ʻa hai mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku tau ʻi heni koeʻuhi ke ngaohi kitautolu ke teletele ʻa e meʻa ʻo e kakano, kae fakaake e meʻa ʻa e Laumālie. Ke tau ʻalu ʻo ʻi ai e meʻa foʻou tau sio ki ai. Tau mamata ki he meʻa ʻa e ʻOtua. Things of God. Pehē ʻe Sione, ne u ʻi he Laumālie, I was. Ko e ʻuhinga naʻe fakahā ʻe he tohi ʻo e tohi ʻa Revelation. Koeʻuhi ko e foʻi fakahā ia naʻe hoko kia Sione ʻi he motu. Kātoa meʻa naʻe tohi ko ē ʻe Sione, Fakahā vahe ʻuluaki ʻo fakaʻosi, kātoa naʻe fai he motu. Sio ki he kau ʻāngelo, ki he ngaahi fakamalaʻia, sio ki he ngaahi siasi, all in the island. Naʻa ku loto pē ke tala atu ʻa ko eni, neongo e kiʻi fale ʻoku ke nofo ai, kiʻi nofoʻanga fēfē, ʻoku malava e ʻOtua ke ne fakahā ha meʻa kia koe ai. Amen. Ke ʻai ā mo haʻu ha ʻaho, ʻo haʻu ho fāmili pea ke talanoa atu ʻo kau ki he ʻEiki. Amen. Ko e ʻaho ko ē naʻa mau pehē ko e mou haveve holo pē he meʻa, pea naʻa ku ʻalu hangē pē ko e taha tatau mo nautolu. Fakaʻulia e siasi. Fakaʻulia e siasi. ʻOku ʻikai fiemaʻu e siasi ia ke pehē. Fiemaʻu e siasi ia ke haʻu ko ē ʻa māmani ʻo ʻoatu e siasi ia e meʻa. Amen. Ko e meʻa naʻe hoko ko ē kia Sione, naʻa ne sio ia ki he ngaahi meʻa kātoa ko ia. I was in the Spirit. Kāinga, ko e pō fakakoloa ni. Fakafetaʻi Sīsū. ʻAlu ʻa Sīsū mo ʻene kau ako. Talaange ʻe Sīsū, mou pehē, hala e kakai kau kiate au. Nau talaange ko e palōfita koe, ʻIlaisiā koe, ko hai, ko hai, ko hai. Talaange ʻe Sīsū, hala au ʻa moutolu. Longo kātoa.